Azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin. Ansuf yes-wen ar Métamorphose ass-agi, ar tedwilt tajdiṭ. Ad nwali yiwet n weltma-tneɣ, isem-is Fatiḥa. Nettat daɣen tjerreb, tessen, tesɛa tamussni ɣef yiwen n wemdan ibeddlen tudert-is. Amdan-agi d Lmasiḥ, d netta i yesɛan tazmert, netta i yesɛan ṛṛeḥma, yennul-d ul-is si temẓi-s, mi akken tettwali setti-s neɣ jidda-s neɣ akken i s-qqaren di tmurt-nneɣ, aṭas imeslayen nesɛa, yemma Ɛzuzu neɣ yemma Ḥbu, nekk qqareɣ yemma Ḥbu. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, Fatiḥa-agi kat, si temẓi-nnes twala Ṛebbi, twala leqdic n Sidi Ṛebbi di tudert-is. F ayagi nebɣa ad awen-d-nini, ad necrek yid-wen tadwilt-agi n Métamorphose, amek Fatiḥa yellan si temẓi-s tlul-d di tmurt anda i ɣ-sseɣren lislam, ur nessin ara kra ɣef Lmasiḥ, tuɣal Lmasiḥ yennul-itt-id. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yas-d ṛṛuḥ-is i wakken ad tissin Ṛebbi, i wakken ad tissin wid i ɣ-d-ixelqen, i wakken ad tissin daɣen abrid n tidet, abrid n lḥeqq. Ay atmaten, a tisetmatin, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ass-agi, ad twalim, akken ad twalim le témoignage, akken ad twalim ayen tjerreb Fatiḥa, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ay atmaten, ldit ulawen-nwen, ldit leɛqel-nwen i wakken ad tissinem tazmert n Sidi Ṛebbi, axaṭer mi akken tellam ulawen-nwen, imaren ad d-tas-d tazmert n Sidi Ṛebbi i wakken ad ken-teččar. Ɣef wayagi, tura bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ ad awen-d-iniɣ ay atmaten, arwaḥet ad twalim yid-i. Ad twalim yid-i taḥkayt-agi n Fatiḥa, ayen tɛac, ayen tjerreb, ayen tessen s Lmasiḥ. Iyyaw ad twalim yid-i, ay atmaten. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ, d acu-t Lmasiḥ tura ar ɣur-m kemmini, mi d-yekcem Lmasiḥ ar tudert-im, d acu-t ɣur-m Lmasiḥ? D acu i yuɣal Lmasiḥ i kemmini? Lmasiḥ yuɣal Tenniḍ-d si tazwara, d agellid-iw. Qqareɣ-as a baba Ṛebbi, yak? Oui. Akken yuɣal d baba. Mi ur ẓriɣ ara amek. Qqareɣ a baba Ṛebbi, mi ur ẓriɣ ara ayɣer i s-ɣɣareɣ baba. Baba, nwiɣ-as d baba, mi ur yesɛi ara un fondement. Twalaḍ? D baba kan. Mais ayweq i fehmeɣ amek i d baba? C'est la question. Ouais. Ayweq i fehmeɣ amek i d tidet d baba? Mačči kan d baba, mais Lmasiḥ, Non, justement. D acu yiwin n ssebba, d acu i yi-qennɛen, vraiment tura umneɣ belli mačči kan baba qqareɣ-t-id kan akka kan s uqemmuc-iw. Mačči d awal. Mais baba, s tidet, umneɣ belli d baba s menhu? S Lmasiḥ, justement. Imi i d-poser la question, s Lmasiḥ. Alors, ma d-nini Ṛebbi d baba-tneɣ, llan lɛibad i k-d-ini, awah, Ṛebbi d baba-tneɣ akk. Souvent, je pose cette question aux gens. Qqaren-d, llan la majorité s Leqbayel surtout, hein, qqaren-ak Ṛebbi d baba-tneɣ. D Ṛebbi, baba-s n medden akk. Nniɣ-as, oui. Ur yezmir ara ad yili d baba-s n medden akk. Ixleq-d, d Ṛebbi n lɛibad akk, d Ṛebbi n lɛibad, d taxelqit-is akk i nella, mais mačči d arraw-is akk. Parce que llan warraw n cciṭan. Faut pas ad nettu belli yella wayeḍ i izemren ad yettuḥkem, yezmer ad yesɛu azal, amur deg lɛibad. Donc, amek Ṛebbi i yezmer ad yuɣal d baba-tneɣ? Voilà la question et je vais répondre avec grande joie. Nebɛed ɣef Ṛebbi, ɣef acu? Ɣef ddnub-nneɣ. Ɣef ddnub. Parce que nxulef awal-is, nxulef abrid-is. Donc, nruḥ netbeɛ ṛṛay-nneɣ. Ad d-qqleɣ almi d tamɛayt n urgaz amezwaru. Ixleq-it-id Ṛebbi, ixleq-as-d kullec, ɛla xaṭer iḥemmel-it. Mi ixulef awal-is, ixulef abrid-is, alors itbeɛ abrid-is netta, ṛṛay-is netta. Mi Ṛebbi iḥemmel-it. La, justement. Iḥemmel-aɣ nekkni, mais d acu yekreh d ddnub-nni. Bɣiɣ ɣef Sidna Adem, Adem lwaḥid Ḥewwa, parce que ma ad nehder ɣef urgaz amezwaru i yeɣlin deg ddnub d wayi. Mais ddnub-nni ilaq-as ad yettwaɛaqeb. Mais Rebbi yebɣa ad ixdem une justice ɣef Ilaq ad yili lḥeqq, ad yili lḥeqq. Rebbi d aḥeqqi. Amen. Parce que yezmer ad ɣ-isameḥ kan akka. Mais lḥeqq-is ala ur imuggar ara. La justice-nni ur temmug ara. I Rebbi ur izmir ara ad iskiddeb, parce que iqqar-d tidet. Ur izmir ara ad ixalef awal-is, parce que yenna-d belli ddnub ad yettwaɛaqab. Donc, ma yella iɛuqeb-aɣ Rebbi f ddnub-nneɣ, d acu ara nemmag? D imednab. Leḥkem-nni ad d-iɣli d ddeɛwessu fell-aneɣ. F lɛebd. Voilà la question. Parce que tura neqqar Rebbi, Rebbi, donc nezmer ad nɛeddi ɣer Rebbi, a Rebbi, ɛfu-yi, dayen, aql-i, non. Ur tezmireḍ ara kan akka, mačči d tamsalt n leɛfu-nni n sshala. D tamsalt anida lḥeqq d wid ad immag. Ilaq deg-s lexlaṣ, quoi. Ilaq. Tella lexlaṣ. Yella leɛtab. Ma xedmeɣ ayen n diri ad ruḥeɣ tribunal. Ma yella xedmeɣ un crime ur s-qqareɣ ara samḥet-iyi, samḥen. Non, je serai condamné. Le prix du péché, je vais l'avoir. Donc, ddeɛwessu-nni i d-nerbeḥ nekni f ddnubat-nneɣ, parce que Rebbi d leḥmala i yeččur, justement. Yebɣa ad yemmug la justice-ines ad temmag, yebɣa nekni ad ɣ-isellek. Amek? Yeɛni leslak bac ad ɣ-d-yekkes s teɛkumt n ddnub-nni, yak? S teɛkumt n ddnub. Donc, yezmer, yebɣa-yaɣ ad ɣ-d-isellek, mais il faut ad yemmug lḥeqq-nni. Donc, impossible. Soit lḥeqq-is ur yettmegg ara, ad nettusellek kan akka kan, donc Rebbi ad yuɣal d akeddab, ur ixdim ara ayen i d-yenna, soit ad yettuxelleṣ, donc ad nečč tiɣrit. Mais Rebbi yeččur d tayri, yebɣa-yaɣ leslak, rna ad yemmag wayen i d-yenna. La justice-ines. La justice-ines ad temmag. Mais ddnub, est-ce que amednub yezmer ad ixelleṣ f ddnub? Impossible. Ur izmir ara yiwen ad iruḥ, netta yeččur d ddnub, ad s-yini nekk ad ruḥeɣ, bɣiɣ ad xellṣeɣ f ddnub-nni. Xelleṣ d'abord f ddnub-ik kečči. Tzemreḍ ad txelleṣ f ddnub-ik, xelleṣ f ddnub-ik. Donc, win i d-iwwi ad ixelleṣ f ddnub lɛebd, iwi-d ad yili d azedyan. Kun ur lliɣ ara d amasiḥi akka tura, baba uɣaleɣ d amasiḥi. Iwi-d ad yili d azedyan. C'est tout à fait logique, tesɛiḍ lḥeqq. Amen. Iwi-d ad yili d azedyan win ara ixellṣen fell-i. Parce que ma yesɛa ddnub daɣen netta, ad ixelleṣ, ad iɛell agla-w neɣ agla-s. Alors Rebbi ixleq-d yiwen d azedyan. Lɛebd am nekki, am nekk, s iṭarren, s ifassen, s wudem, s wallen, mais ilul-d d azedyan, d izimer azedyan. Zid asmi ɣareɣ awal Rebbi, ufiɣ yenna-d ad d-yas izimer azedyan ara yemmuten bla lɛib, ad immet f ddnub n lɛebd, n ddunit. Il y a quelque chose, lḥaǧa tusa-yi-d ɣer uqerruy-iw. Axemmem. Asmi lliɣ d tamecṭuḥt, ma ruḥen ad awin ikerri lɛid. Ad ruḥen ɣer ssuq, ad ttḥuffun ikerri, ad ṭṭalayen ma yesɛa lɛib. Nwan-as d ikerri-nni i d-yenna ma yesɛa lɛib neɣ ulac. Mačči d lɛib ikerri, d lɛib n umdan. Yenna-d ad d-yas izimer d azedyan, bla lɛib. Netta kan i yuklalen ad yemmet f imednuben. Donc Rebbi ddeɛwessu-ines akkit. Fac yeggul akken, ddeɛwessu. Nekni neqqar s Leqbayel, awal n ddeɛwessu daɣen neqqar-it-id dima. Ddeɛwessu-ines akkit ara d-iṭegger fell-aneɣ nekni. Ad ɣ-imḥu. Ala, parce que iḥemmel-aɣ. Yebɣa-yaɣ ad nuɣal d tarwa-s, justement. Yebɣa ad yemṣalaḥ yid-neɣ. Ad ɣ-d-yerr ɣur-s. Alors, d acu i yexdem? Ddeɛwessu-nni akken, iṭegger-itt-id f Lmasiḥ. Amek yeɛni? F ikerri-nni azedyan, donc ajenwi-nni i d-yusan i wakken i d-newwi s ddnub-nneɣ, ajenwi-nni yeɣli-d fell-as netta. Yeqbel. C'est-à-dire, mačči ddmen-t-id, yusa-d, yefka iman-is. Yefka iman-is d asfel. D asfel, justement. I wakken ayen akkenni ara ɣ-d-iḥerren nekni, iḥerr-it netta. I wakken nekni ad neslek, u ad temmug la justice n Rebbi deg-neɣ. Donc, s Lmasiḥ nezmer ad nili nuɣal d iḥeqqiyen. Parce ayen akkenni ara ɣ-isnegren, ur d-iɣli ara fell-aneɣ, iɛemmed iɣli fell-as. Donc, asfel-nni isebbel mmi-s ɣef ddunit akk. Lmasiḥ mi yemmut, yefka iman-is d asfel. Amek yuɣal umdan, yeɛni, amdan iman tameṭṭut neɣ d argaz ur yellan ur yessin ara Lmasiḥ, amek yuɣal, yeɛni, d amdan d aḥeqqi zdat Ṛebbi? Yuɣal d aḥeqqi. Est-ce que, yeɛni, kan akkagi Lmasiḥ yusa-d, yemmut, tura mkul amdan yuɣal d Ala, ala, xaṭi a gma. Lmasiḥ yusa-d, Ṛebbi yefka-t-id, Lmasiḥ yeqbel, yeqbel, iruḥ s wannuz d ṭṭaɛa, yuɣ-as awal almi d taswiɛt taneggarut, anida ad iruḥ d asfel. Yuɣ-as awal i baba-s i t-id-iceyyɛen i wakken ad iruḥ d asfel. Lmasiḥ ur d-yusi ara ad iɛic tudert-is, yusa-d ad ixdem lebɣi Ṛebbi. I lebɣi Ṛebbi, i wakken ad immet netta, parce que s yis ad nuɣal ɣer Ṛebbi. D aya i d lebɣi Ṛebbi. C'est-à-dire, lebɣi-ines yettwammug ɣef umizag. C'est-à-dire, Ṛebbi nexṭa-yas, nerwel fell-as, mais Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttawil i wakken ad nuɣal ɣur-s, u ad nuɣal d iḥeqqiyen. Donc, yeɛni tura, ɣef leḥsab akken i d-teqqareḍ akkagi, c'est-à-dire, il y a une justice qui a été faite. Tout à fait. Mbeɛd tura, amdan bac ad yissin Lmasiḥ, Oui. il faudra qu'il reconnaisse. Lazem déjà ad yeqbel, ad yamen belli Lmasiḥ yusa-d yemmut ɣef ddnub-is. Donc, il y a cette condition, déjà, bac ilaq ad yeqbel umdan. Parce que mi ara k-yexdem yiwen lxir, ad k-yexdem lxir, ad testeɛrfeḍ s lxir-nni k-yexdem akken. Ad testeɛrfeḍ déjà belli ixdem-ak réellement lxir. Donc, Sidna Ɛisa yusa-d. Mais lukan a Ṛebbi, nekki yemmut fell-i, umneɣ, steɛrfeɣ belli f ddnub-iw d nekki, d ddnub-nni-inu, fac i iruḥ ɣer umidag. Netta ur yuklal ara ad yettuḥasab parce que d azedyan. Donc, ayen i fac i yetɛettab akken fell-i. Donc, ne serait-ce qu'avoir cette reconnaissance. Déjà. Voilà. Belli fell-i, d nekki i t-iceyyɛen ɣer umidag. D nekk. Ass-nni neḥḍer akk din. D ddnubat-nneɣ akk i t-igbub. Parce que netta d azedyan. Ur yuklal ara leɛtab, ur yuklal ara lmut. Mais yemmut ɣef fell-aneɣ. Mais yemmut. Ur teǧǧa-t ara lmut, ur teṭṭif-it ara lmut. Justement, tazmert-nni, d tina akken i d-yeḥyan i iɣelben lmut. Parce qu'il faut pas ad t-nettu, lḥaǧa i yesɛan azal d ameqqran, belli Sidna Ɛisa ur yeqqim ara yemmut. Meɛna, iɣleb lmut, yeḥya-d, wis 3 yam yuli ɣer igenwan. Amen. Donc, aya, il faut pas lɛebd ad t-yettu. Fatiḥa, tura, yeɛni, amer ufan, yeɛni, ad afeɣ aṭas n tlawin yessnen akka lumuṛ-agi, tessneḍ akkagi. C'est vrai parce que ça nourrit, hein, yeɛni, c'est de la vérité extraordinaire. I tura, amdan ma yeqbel, il reconnaît, akka i d-tenniḍ akka, yeqbel Lmasiḥ, i win ur neqbil ara, d acu ara s-yeḍrun? Win ur neqbil ara, gma, iban, Ṛebbi yenna-d, llan sin iberdan, ulac 14, llan sin. Yella ubrid n Ṛebbi, yella ubrid n ddunit, d ubrid n lhemm. Aql-aɣ deg ubrid-ayi, d tidet, ur neɛlim ara, mais Ṛebbi yessawal-aɣ-d. Ruḥet-d ɣer leslak, ruḥet-d ɣur-i. Donc, win i yeslan i wawal-is iruḥ-d, atan deg ubrid n Ṛebbi, atan ddaw leɛnaya n Ṛebbi. I lebda, yesɛa tudert n lebda, yeɛni ur yettmettat ara. Imi ad neqqar lehdur-agi, awal n lmut daɣen tesɛa, parce que souvent, llan lɛibad ma i d-qqaren, nekk qqareɣ-as, ur ttmettateɣ ara. Alors, bɣan ad, amek? Ur ttmettateḍ ara? Si, ad temmteḍ. Oui. Llant snat. Acu yellan, Snat lmutat. C'est vrai que tella lmut tamezwarut i yellan d tuffɣa deg ddunit bac ad nekcem ɣer laxert, akken i s-nessawal. Laxira, laxert. U d acu ḥesbeɣ nekki, lmut-ayi tamezwarut? Am win ikksen yexdem, yeɛya, ifuk lxedma, yekkes abalṭu-nni n lxedma, yeǧǧa-t, iruḥ yelsa abalṭu nnaṭnin. Nekki ɣur-i, lkuɣ-ayi d llebsa n ddunit. D'ailleurs, s yis i d-ikcem Ṛebbi, s Lmasiḥ ɣer ddunit. Bac akken a ɣ-d-ilḥeq, bac akken ad t-nissin, iwi-d ad yili am nekni, iwi-d ad yels abalṭu-nni n ddunit. Yani l'analogie-agi teɛjeb-iyi mliḥ mliḥ. C'est la première, yani, tagi d tikkelt tamenzut i sliɣ. Amen. Yani, nniɣ-am-d akken si tazwara, ur lliɣ ara d amasiḥi, ass-agi, Voilà, alors Rebbi, bac ad ikcem ɣer ddunit, c'est une puissance invisible. Amek i nezmer ad t-nẓer? Mais Rebbi ur yebɣi ara ad iqqim dans l'anonymat, ur yebɣi ara ad iqqim ad iffer, yebɣa ad ten-issin. Parce que ma ur ten-nessin ara, nezmer ad nawi n'importe quel abrid, ur neɛlim ara. Donc ad t-nesseḍlem netta. Ad njustifi iman-nneɣ, nesɛa lḥeqq, Rebbi ur neɛlim ara anwa. Mais Rebbi s'est montré justement bac akken ur t-nesseḍlam ara netta. Est-ce que ur s-neqqar ara ur d-ɛalt ara abrid, ad nɛeddi? Si, atan, Sidna Ɛisa d abrid. Amen. C'est extraordinaire. Ouais, c'est bien. Amek tura d-tiniḍ, yani, kemmini tudert-im, d acu ttxemmimen tawacult-im, akken tɛasglin akken? Est-ce que, yani, qqaren-as tuɣal elle est occidentale, tuɣal tesɛa lumuṛ-agi. D acu s-qqaren i kemmini, ta réaction par rapport daɣen i wid-agi i d-iqqaren akkagi? Nekki, ad k-d-iniɣ a gma, la réaction, c'est sûr. Tella, tella. Tella, tella. Bac ad k-d-iniɣ c'est une bonne, ad k-d-skedbeɣ. En tout cas, nekki, il y a une certitude, c'est que Sidna Ɛisa iverti-yi-d uqbel. C'est-à-dire, ur whimeɣ ara ayɣer. Au contraire. Parce que Rebbi tellement iḥemmel-aɣ. Ur yebɣi ara ad neɣleḍ, ur yebɣi ara ad nḥir, ur yebɣi, yebɣa belli ad neɛlem. Yenna-d, ad tɛelmem s wayen akkenni i ffreɣ i ddunit. Kenwi ad tɛelmem yis. Ya Sidi, acu i ɛelmeɣ? C'est que Rebbi ixebber-iyi-d belli azekka, imi d-uɣaleɣ d tamasiḥit, ma iwajhen-iyi, ma yella reggmen-iyi, ma yella kerhen-iyi, mačči d nekk i kerhen, d Lmasiḥ i yellan deg-i. Yenna-d, ad tettwakerhem f lǧal n yisem-iw, ad tettuɛetbem f lǧal n yisem-iw. Voilà. Donc, ass-ayini, ma yella llan widak i yi-kerhen, neɣ widak, ad sen-d-iniɣ belli mačči d nekki i tkerhem, mais d tidet-nni i yellan deg Lmasiḥ i tkerhem. Mais nekkni, au contraire, kul ɛemmal ay yekreh yiwen, kul ɛemmal nekk ḥemmleɣ-t, rnu ad dɛuɣ fell-as i wakken ad yissin ayen akken ssneɣ. Voilà. Ayen yebɣu yili, ama iqerreb, ama yebɛed. Ẓriɣ belli aql-i deg tidet. Ẓriɣ aql-i ddaw leɛnaya n Rebbi. Ẓriɣ belli vraiment aql-i deg tafat n Lmasiḥ. I tayi ttuqennɛeɣ, u rnu mačči d aqnaɛ kan s wawal, d ayen i ẓẓareɣ deg tudert-iw, parce que Rebbi qqar-iyi-d, la, amek nekk qqareɣ-as ssneɣ Rebbi, amek i tessneḍ Rebbi akka? Iwa, teẓriḍ, nniɣ-as, ẓriɣ lecɣal-is deg tudert-iw. Nniɣ-as, mi ara d-ihubb waḍu, ayetma, ur teẓẓaremt ara. Mi ara yella si lḥaǧa-ina tibbuja kan, teẓriḍ belli d aḍu i d-iɛeddan. Rebbi kif kif. Umneɣ belli yella s wayen i d-ixeddem deg-i, deg tudert-iw. Donc, c'est sûr, aṭas. De toute façon, numen belli ddunit ur ɣ-d-tettak ara lweqt i Rebbi. Ddunit ur ɣ-tettissin ara Rebbi. Impossible. D'ailleurs, ur nezmir ara ad nissin Rebbi lukan mačči d netta i d-yettasen ɣur-neɣ. Amek nezmer ad nwali ṛṛuḥ n Sidi Rebbi ad ixeddem deg wulawen n lɣaci? Ad yettbeddil tudert n lɛebd, swa deg ixemmimen, swa deg l'attitude, swa. Nekk ad k-d-iniɣ tidet, a gma, c'est vrai que zik-nni yuɛer-iyi lḥal, iḥawel-iyi leḥwayeǧ. C'est-à-dire, ttmektayeɣ-ten-id akka, lɛibad akk ttmektayen-ten-id, c'est sûr. Mais asmi i d-yenna Rebbi, ad tḥubbeḍ aɛdaw-im. Ah, amek? Ad ḥubbeɣ aɛdaw-iw. Zemreɣ ad s-samḥeɣ, ssmaḥ-nni kan akka, ssmaḥ n ddunit, bɣiɣ ssmaḥ n ddunit i ssawaleɣ ass-ayi, parce que uɣaleɣ d tamasiḥit. Mačči d ddunit deg wacu, c'est-à-dire, akken i s-qqaren yimdanen, akken i qqaren yimdanen, bac ur nesseɣlaḍ ara, yeɛni, voilà, naturellement, le pardon, mais on pardonne s uqemmuc, mais le jugement-nni deg wul yeqqim. On n'arrête jamais de juger la personne-nni. Akken tebɣu tili, ulac lɛebd deg ddunit, ad s-ixdem yiwen ayen n diri, ad s-yini nekk dayen sumḥeɣ-as définitif, ur ttɛawdeɣ akk ad t-id-adreɣ. Impossible. Ay yezmer ad isameḥ, mais le jugement ad iqqim deg wul-is. Ad d-yas wass anida ad d-yuɣal. Voilà. Nekki asmi i ssneɣ Lmasiḥ, yebda s Ṛṛuḥ Ṛebbi, deg wawal-is, yessefham-iyi-d ɣef leḥwayeǧ, vraiment, usant-iyi-d, ssneɣ-tent akk leḥwayeǧ-nni, mačči tura d lḥaǧa ur ssineɣ ara i d-yenna. Parce que Ṛebbi imi ɣ-d-ixleq ɣer ddunit yebɣa ad t-nefhem, ur d-ihedder ara un langage des extraterrestres, ihedder-d langage-nneɣ, i wakken ad t-nefhem. C'est ça qui est extraordinaire. Donc, ayen akk i nessen akken, nessen-it d awal. Mi ara nissen Ṛebbi, mačči d awal kan, yettmagga-d. Ḥaǧa yettmagga-d, mačči d awal kan ad teqqim. Elle se réalise à travers la parole de Dieu. Ma ak-d-hedreɣ ɣef le pardon, ɣef usamaḥ. Sameḥ, sameḥ i win, awa win, sameḥ-as win xaṭi. Ayɣer ur nettsamaḥ ara? Kkiɣ faqeɣ iman-iw, ayɣer ur zmireɣ ara ad samḥeɣ akk i medden zik? Pourquoi? Tout simplement, ɛla xaṭer même nekk ḥusseɣ iman-iw ttwakerheɣ. Ḥusseɣ iman-iw belli ur ttusmaḥeɣ ara. Tout simplement. Ḥusseɣ même tiswiɛin anida Ṛebbi, je le culpabilise, Ṛebbi, je l'accusais. Uqbel ad t-issineɣ vraiment, je l'accusais. Tiswiɛin ḥemdeɣ, tiswiɛin qqareɣ-as, il est responsable de tous mes maux. Oui, je me suis révoltée. Alors nniɣ-as, c'est sûr, ma xedmeɣ ayen diri, ikreh-iyi. Donc lekreh-nni, automatiquement, ittwezziɛ-d sa, ikeččem-d ɣer da. On le distribue. C'est clair. La générosité, hein ? Tout simplement. Mais asmi i ẓriɣ acḥal Ṛebbi i yi-iḥemmel, iḥemmel-iyi kan almi i d-ifka win yemmuten deg umkan-iw. Amen. Leḥmala am tayi, yenna-d wul-iw, ah. Am i d-ifka mmi-s ɛzizen. Mmi-s ɛzizen, ifka-d mmi-s, iceyyeɛ-it-id i wakken ad immet d asfel fell-i. Fell-i. Leḥmala am ta, ulac leḥmala nnig ta. Yemma i d-iǧǧan, seqsaɣ-tt yiwen ubrid, nniɣ-as tḥemmleḍ-iyi acḥal? Seqsaɣ-tt. Nniɣ-as acḥal i tḥemmleḍ? Degmi uɣaleɣ chrétienne. Tenna-d, nniɣ-as ukan ad d-tas lmut tura, a yemma ad d-tas. Ah, tusa-d, attan tetteddu-d. Nniɣ-as, am d-iniɣ, usiɣ-d ad awiɣ yelli-m. Nniɣ-as, am d-iniɣ tura xtir. Nniɣ-as, ah, tenna-d, ah, d nekk ara yemmten. Nniɣ-as tidet, nniɣ-as parce que ur teẓriḍ ara lmut. Mazal ur d-tewwiḍ ara. Nniɣ-as lukan vraiment ad teẓreḍ akka zdat-m, ini-d tidet, ur skiddib ara. Tettaḍsa. Nniɣ-as i yemma kemmi tḥemmleḍ-iyi d yemma, oui. Nniɣ-as mais tudert-im ɛzizet, mačči d ɛziz, ɛziz parce que ur s-tefkiḍ ara, ur teɛlimeḍ ara lqima i tesɛa, en fait. Nniɣ-as mais nekk Ṛebbi iḥemmel-iyi almi i d-iceyyeɛ mmi-s yemmut fell-i. Amen. Donc, twalaḍ leḥmala n Ṛebbi. Donc, imi ufiɣ belli Ṛebbi iḥemmel-iyi, donc ḥemmleɣ iman-iw. Ḥemmleɣ iman-iw ayɣer? Parce que ufiɣ sɛiɣ azal ɣer Ṛebbi. Donc, imi ḥemmleɣ iman-iw, alors bdiɣ ḥemmleɣ akk wiyaḍ. Parce que d leḥmala kan i yellan, ulac ayen nniḍen. Amen. Voilà. Awal ufan, yeɛni, ad yeqqim yid-m, Fatiḥa, deg wawal-agi, d awal, yeɛni, aẓidan, d awal n Sidi Ṛebbi. Amen. Nettmenni, yettubarek yisem-is. Yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi, yettubarek wawal-is di tudert-nneɣ. Amen. Ttmenniɣ ad nemlal di tudert, di ddurt nniḍen, s lebɣi Ṛebbi, i wakken ad nehder am akter ɣef lecɣal-is di tudert-nnem, di tudert n medden imasiḥiyen merra. Voilà, tanemmirt. En tout cas, même nekki, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer telbit-agi, ttmenniɣ kan, ttmenniɣ i wakken ulawen n lɛibad ad fsin, ad fsin i Ṛebbi. Parce que Ṛebbi yenna-d: "Ḥufet fell-i, win i yi-ttḥuffun ad yaf." Donc, win yettḥuffun f Ṛebbi, umneɣ belli Ṛebbi ad d-iɛeyyen iman-is ɣur-wen, ad ken-ibarek Ṛebbi, ar timlilit. Akka, ay atmaten, tiyessetmatin, akken twalam ayen i ɣ-d-tenna-d Fatiḥa, d awal yesɛan azal, yesɛan tazmert. Ayen i ɣ-d-tenna-d weltma-tneɣ-agi, mačči d ayen kan ad t-nḍeqqer kan, ad t-nerr de côté, s-nini akka i tɛac. Lameɛna, bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin, ass-agi, ilaq ula d kenwi ad tjerrbem tazmert n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad tjerrbem leḥmala-ines. Ilaq ad tjerrbem, daɣen ikat, lḥeqq-is. Xaṭer akken i d-nenna, la justice, lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad imag. Ad tissinem d acu i yellan, amek s-qqaren, le sacrifice, amek s-qqaren, makken Lmasiḥ yemmut ɣef umidag, yemmut d asfel fell-aneɣ. Ad tissinem d acu i lmeɛna-s. Xaṭer makken tissinem d acu i d lmeɛna n umsellek, ass-nni allen n wulawen-nwen ad d-ldint. Lmasiḥ, ay atmaten, yusa-d ad isellek, yusa-d ad aɣ-d-yefk lehna, ad aɣ-d-yefk lbaraka. wakken ad ɣ-d-yefk daɣen ikat tazmert ad nili d arraw-is, axaṭer yeqqar-d di la Bible, neɣ amek s-qqaren, di tektabt n Yuḥenna, yeqqar-d: "Kunwi, wid i t-iqeblen, yefka-yawen-d tazmert, yefka-d tazmert i wid i t-yessnen, wid i t-iqeblen di tudert-nsen, i wakken ad ilin d arraw n Sidi Ṛebbi." D arraw n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Amar azekka kunwi, ma yella teldim ulawen-nwen, tennam-as i Sidi Ṛebbi: "Ass-agi, kcem deg wul-inu." Xaṭer, mi akken ikcem Lmasiḥ deg wulawen-nwen, tudert-nwen ad tbeddel. Lḥeqq n Sidi Ṛebbi yettwaxdem, la justice-nnes tmugg. Ulac win izemren ad ken-d-yekksen, ulac win izemren ad ken-yekkes si ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, ay tiyessetmatin, a Leqbayel merra, wid yettwalin tadwilt-agi, ttmenniɣ u taẓallit-iw nekkini ttẓallaɣ i wakken ad tissinem tudert n lebda, i wakken ad tissinem Lmasiḥ, i wakken ad tissinem ṛṛeḥma, ad tissinem d acu n lbaraka. Ad ikkes wugur, ad ikkes ṭṭlam yellan ɣef tmurt-nneɣ, ɣef ugdud-nneɣ. Ɣas wakken tettwalim amezruy-nneɣ, aṭas les histoires yellan, ad aɣ-sseɣrent. Ay atmaten, ilaq ad nili d imdanen yettḥessisen. Am tura akka i d-tenna Fatiḥa, tcerk-aneɣ-d ayen yexdem Sidi Ṛebbi, ayen yeqdec Sidi Ṛebbi deg wul-is, bɣiɣ ad t-id-cerkeɣ yid-wen. Akken bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen ikat, kunwi, tudert-nwen ad tbeddel. Axaṭer Ṛebbi ma yenna-d, kunwi tzemrem ad tbeddlem, ilaq ad s-teldim ulawen-nwen. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ma tesɛam asteqsi, ma tesɛam ugur, ayen tesɛam, yal ugur tesɛam, cerket-t-id yid-neɣ, nekkni ad neẓẓal fell-awen, Ṛebbi ad wen-d-yefk ṛṛeḥma, ad wen-d-yefk tudert, ad wen-d-yefk leɛqel, ad wen-d-yefk ad tmeyyzem, i wakken ad tissinem tudert-is. Tettwalim-d tura di tiliɣri, tettwalim di tilivizyu-agi kat, tettwalim-d l'adresse, ad twalim, arut-aneɣ-d di leɛnaya-nwen, arut-aneɣ-d, axaṭer nebɣa ad nissin d acu i tettxemmimem di tedwilt-agi-nneɣ. Ma yella teẓram daɣen tebɣam ad tqeblem Lmasiḥ, ldit ulawen, ḍelbet i Sidi Ṛebbi ad ikcem ulawen-nwen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ala netta kan i yesɛan tazmert, ala netta kan i yesɛan ṛṛeḥma, ala netta kan i yesɛan lbaraka. Ay atmaten, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ǧǧiɣ-ken di lbaraka-nnes. Ar tedwilt nniḍen, ttmenniɣ ad ken-waliɣ di tedwilt nniḍen s ṛṛeḥma, si lbaraka n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna.